Nos a caba di ricibi e resultadonan di turismo, tur e indicadornan cu ta midi nos turismo for di Aruba Tourism Authority, Aruba Ports Authority, Aruba Airport Authority y tambe Banco Central di Aruba. Cu hopi satisfaccion y cu hopi orguyo nos tin cu bisa cu aña 2023 conforme e indicadornan a resulta di ta e mihor aña den historia pa loke ta trata turismo di pais Aruba. Sigur esaki esaki ta yena nos cu satisfaccion y nos ta hopi contento di mira e bunita resultadonan aki cu a traduci su mes den un crecemento economico di riba 10% cu na su turno a traduci su mes den creacion di cuponan di trabou, extra entrada pa e fondonan di AZV, extra entrada pa e fondonan di SVB, ke men sigur un aña historico pa pais Aruba. E maneho ku nos a bin di hibando ta di uno, trese e turista fluente, trese e turista di kalidat, diversifiká nos turismo, perkurá pa tin destinashonnan nobo, aerolíneanan nobo ta bin Aruba i tres, hasi invershonnan kontinuo den mehorashon i upgrading den produkto Aruba pa asina pais Aruba keda kompetitivo. Nos ta wak esaki kon e ta wòrdu reflehá bèk den e resultadonan ku ta wòrdu midí pa ata, apa, Triple A i tambe Banko Sentral. Nos ta hopi agradesido ku e bunita resultadonan aki pasobra danki na e kresementu di turismo nos tin kresementu ekonómiko i danki na esaki tin un spin-off ekonómiko hopi importante despues di añanan difísil di pandemia kon nos a rebound, kon nos a bounce back. Esaki tur ta e danki na e esfuersonan di henter e ekipo di Ministerio di Turismo, danki na e bon koperashon i sinergia ku tin entre Ministerio di Turismo y Aruba Tourism Authority, Aruba Airport Authority, Aruba Ports Authority y Aruba Hotel and Tourism Association, Aruba Timeshare Association y tambe Vacation Rental, cu nos por tao tin un aña cu ta wordo considera e mihor aña den historia di pais Aruba. Kimen nos kier a felicita tur nos partnersnan den e industria, gradici tur nos partnersnan, gradici tur e companianan cu ta traha Den e industria, sin lubida tur e departamentonan di gobièrnu ku ta brinda servisio na turistanan i tambe tur esnan ku ta lanta mainta duna di nan parti pa ofresé un nivel di servisio hopi haltu na nos turistanan ku nos por ta tabata tin un aña asina eksitoso ku resultadonan asina positivo pa nos pais, pa nos ekonomia i pa gobièrnu di Aruba.